membuat vlog tentang keadaan tempat kesehatan umum atau bisa dibilang juga puskesmas. Karena menurut kabar beredar, kadang puskesmas itu menurut orang lain, masyarakatnya itu menyeramkan. Apakah benar menurut mereka atau hanya sebatas halu? Jadi kita bakal membuktikan apakah benar pemikiran masyarakat tentang kalau puskesmas itu menyeramkan. Oke, stay tune terus di channel Vlog Seram Cianjur. Dan jangan lupa kalau kalian suka dengan video ini, klik subscribe dan loncengnya dan share kepada teman-teman kalian. Kita mulai sekarang penelusuran di TKP mengenai yang katanya orang seram. Ayo kita mulai, kita cari-cari tempat yang seram di area puskesmas seperti ini. Oke. Konon dulu di sini ada orang yang meninggal, entah itu bunuh diri atau enggak, tapi dulu cerita-cerita di masyarakat kejadiannya seperti itu. Jadi di sini memang pernah orang juga yang sering melihat dan mendengar tangisan-tangisan seperti perempuan. Tapi kita akan buktikan terus. Yuk ikuti saya. Di sini jujur area paling seram menurut saya, karena saya sendiri pernah membuktikan, saya pernah melihat ada bayangan-bayangan putih yang di sini. Coba, saya sekarang kondisi saya sangat takut sebenarnya, karena mungkin saya merasakan hawa-hawa yang boleh percaya boleh tidak, tapi ini yang rasakan saya sendiri. Oke, di sini saya sudah nggak fokus, mending kita pindah ke yang lain dulu. Halo guys, oke. Kita ke sini, ke atas. Oke guys, ikutin kita guys. Merinding guys, Sini kita ke ruangan utama, yaitu ke aula. Ikutin terus guys. Cukup merinding bulu kuduk saya, tapi saya makin penasaran dan akan saya telusuri langsung. Selain di sini tempat yang jarang orang datangi di sini, jadi mungkin di sini lumayan menyeramkan. Oke guys, sekarang giliran gua buat mengeksplor ruangan aula terutama. Jadi oke, kita ikutin aja bagaimana situasi dan kondisi puskesmas di saat malam hari tiba. Apakah seseram yang orang lain bilang? Siang pun seram, apalagi malam. Ya, kita buktikan aja sama-sama. Cek kita. Ini ruangan admin guys. Kita kelilingi. Gak ada apa-apa guys. Dan memang kalau misalkan malam itu pasti auranya dingin, hening, dan juga apa ya, merinding gitu. Ini juga sama ruangannya sih kayak yang tadi,
guys. Jadi ini loh. Nah, yang paling serem guys, gue merinding guys. Astagfirullahaladzim. Ini guys, ruangan ini guys, paling serem. Aula guys, karena kalau dari CCTV itu banyak kejadian di sini guys. Ada bayangan lewat, ada apa guys? Mudah-mudahan kelihatan guys. Asu guys. Iku. Di sini tempatnya rapih guys, tapi ini lebih hening daripada yang tadi di luar guys. Jadi yang di luar tadi nggak sehening di sini gitu. Kalau bisa dibilang di sini tuh auranya lebih lagi gitu, lebih dingin, senyap, bulu kuduk merinding guys. Nah, konon katanya di sini itu pernah ada karyawan yang lihat di CCTV. Ada bayangan di jendela di sana. Padahal nanti guys kita ke sana ya. Nah, di sana tuh nggak ada tangga ataupun apa gitu. Jadi ini tuh lantai 2 guys. Kalau kalian harus tahu ya. Oh iya tadi kan kita naik tangga. Wah. Guys, dengar sesuatu gak? Ya. Terus. Lain. Sok. Lumayan kan? Kalian dengar sesuatu gak? Mulai mending nih. Oke? Gue gak kuat. Anjir. Lanjut ya. Ini WC dan ini juga musola guys. Jadi ya. Oh di sini lebih dingin guys. Lanjut ya. Gak itu agak. Lanjut guys, kondisi semakin tidak memungkinkan. Nah teman-teman, ini tadi yang ada beberapa orang yang lihat di CCTV itu ada bayangan. Nah kita lihat itu posisi jendelanya itu di atas teman-teman, di sana posisi jendelanya. Dan itu nggak mungkin ada orang lain ke arah sana, maling atau apa nggak tahu, dan nggak mungkin juga gitu harus dari mana. Dan ini adalah gambaran puskesmas gedung A tadi dari belakang. Yuk kita telusuri teman-teman. Anjir merinding. Semuanya kupel. Nah, ini tadi tangga yang kita masuk tadi ke ruangan aula. Nah, kita kembali lagi di tempat ini. Nah, buat teman-teman yang suka sama video ini, jangan lupa subscribe karena nanti kita bakalan bikin video lagi. Dan video selanjutnya itu adalah kita bakalan uji nyali di ambulan ini. Nah, ambulan ini sudah hampir 1-2 tahun itu terbengkalai seperti ini. Kalian bisa lihat aja kendaraannya. Bannya juga sudah kempes dan ambulan ini pernah membawa mayat yang ditemukan oleh masyarakat. Lokasinya itu di daerah Pacet, dan juga ini orang meninggal sering banget karena dulunya ini tuh sebenarnya mobil dikhususkan membuat mobil jenazah, tapi karena umurnya sudah tua dan sudah ada kerusakan di berbagai sektor mesin, akhirnya ambulan ini terbengkalai. Jadi inilah bentuknya. Nah, buat kalian yang menyukai video ini, jangan lupa subscribe dulu karena nanti kita bakal membuat vlognya tentang mobil puskesmas ini, mobil ambulan ini, dan kita bakalan coba buat uji nyali jam 12 malam ambulan ini.
itu aja tadi teman-teman, vlog kita berdua, gua Yayang dan Jajam. Tadi hanya sebagian kecil puskesmas di waktu malam hari, dan kita sudah membuktikannya. Dan terus terang kita juga baru pertama kali ngevlog di tempat ini ya. Dan kita membuktikan apa yang menurut masyarakat menyeramkan, dan ya mungkin menurut kita pribadi juga pun menyeramkan. Jadi buat kalian, terutama buat yang suka horor, jangan lupa klik subscribe dan jangan lupa klik tombol loncengnya, like dan share kepada teman-teman kalian yang juga menyukai vlog seperti ini. Dan jangan lupa juga buat kalian yang suka, nanti kita bakalan bikin vlog lagi tentang ambulan di belakang kami. Jangan lupa juga tetap bersyukur dan selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita semua diberikan kesehatan, kebaikan, dan perlindungan. Amin.